Ya. Ok. Nya uh, berita kitai. Jadi ke bukai ingat ke uh, Sunday School mega uh, baka ke udah dipadah ngelama tu bisi apa kontes kah kemarin eh. Au kontes ba Sunday School. Ya. Jadi au tu ya audio Bible contest ya 26 hari bulan tu bulan 11 tu ya ngagai bala anak-anak bala ti uh, 12 taun ke baruh ya reti nya uh, pemeri enam start uh, hari meri enam ke baruh ya bala anak-anaknya ya. Jadi lagi au ngingat ke semua bala ambassador mega ya mengkang uh, pukul 4 lemai au meransang semua bala anak-anak ya ambassador kai ku ngumbai tu bujang dara tu agi uh, pom 5 ke baruh ya. Jadi sida uh, yang adult nya lain lagi tang tu untuk khas bala ambassador kita ya bala nembiak. Jadi nganjung bala anak-anak bala pandai yang ke bala anak tindak oleh uh, uh, terima motor atau ke ngenatai ke diri awak ke bala pandai ke bisi awak boleh nganjung bala anak kita. Okey. Okey, au. Ya terus merangsang bala ya tajak kita lagi mengkang nerus ke online ba uh, live ba uh, gempuruk besampi tang merangsang mega bala ti ulih ngenatai ke diri empu ngagai gereja ya awak ke kita sama-sama besampi sama-sama datai ya ngagai pengawak besampi malam hari tiga ya. Aku percaya setiap ikut kita bisi beban ti udah dingkah Tuhan ba jari kita lebih lagi ba ati kita ya nya siti beban ti cukup besar ba kita lebih lagi ba gereja kita ya nya nama ngelawa neguk ngubah penghidup bangsa ya. Tu jadi kebeban gereja keluarga CBC ya. Ukai semina bala ketuai bala pastor tang semua bala raban diperansang awak ke ulih ngau dalam pengawak uh, besampi itu. Laban aku percaya nanti kita kak medak jari Tuhan bekerja ngau lebih jauh lagi Tuhan nguna setiap ikut kita ya. Awak ke kita uh, ngambil ngambil cabaran ya. Kita rindu ke menua kita, kita rindu ke bangsa kita. Nanti kita nak ngambil bagi siapa lagi dah ya. Jadi merangsang awak ke semua bala kita. Aman aku nemu kita mayuh dini-dini oleh bersampi ya tang awak ke special ba gereja kita kita ngagak siti ari ya ndo semua bala kita bergelumuk ba gereja bersampi bergulai ya. Live nya kita nemu uh, seluruh dunia oleh ngau kita tambah kita ti uh, sebagai tuan rumah di tu ya. Awak ke kita oleh ngenatai ke derepo lebih lagi ngagai semua bala ketuai-ketuai bala ketuai house group ketuai pelayanan ya. Awak ke sama-sama ngau ngambil bagi ya. Kelebih ya semua bala raban di peransang datai. Okey nya house group ya mengkang terus ke house group kita ya. Aku percaya dia tu kita uh, nadai sekat lagi asaiku lalu nerus ke jadi uh, jangka bala house group bukai ti uh, jangka lama dan nak house group kini ya tau ngemun kia baru. Lalu aku percaya semua kita udah ngemun kia ya. Mayuh kita udah aktif baru ngerja ya. Au jangka bisik bala tidak dikelala ke semak kita nya ya tau baik kita jadi keraban ba house group kita ya. Puji Tuhan kita bisik mayuh house group ba seluruh Kuching tu ya. Ngagai semua bala jangka bisik bala ti nadai uh, nemu pengawak tu ya ketik semak tau ke nadai house group tau ngelawak gereja tau ke uh, menjadi kita pastor Indi ti bisik ba gereja di tu tau ngelawak tau madah kia ya madah kami nadai no gempuruk pastor hari lima ya tau madah bakenya ya. Awak ke kita ngatur di nindo kita diau di nindo kita semak ya alai kita oleh uh, ngenatai ke direpo ya. Baka contoh kami bak landia dia tu bisi dua itik house group ni ke kak ndua kita ke madah madah ke aku atau ke madah ke menjadi kita gila atau ke menjadi kita Joseph ya. Jadi nya bala house group kita ya. Jadi okey au uh, idal bala kita okey di nuci gereja di kita medak gereja kita kibak kanan kita diau bandua ti bersih. Puji Tuhan, terima kasih ngagai semua. Komitmen tanggungjawab semua bala raban nitihka ida house group ya. Nyadi bala ti nadai house group munyi ku aku tadi ti kita ka enggau puji Tuhan ya enggau nuchi gerija ngambi penyapu ya nuchi uh, jamban ya. Okey nya uh, ida kitai minggu tu ya minggu tu lalu minggu ke dudi bala ketuai house group udah bisi beri jadual awak ke ngingat ke pangan diri. Au ngingat ke pangan diri. Okey. Nya uh, berita kitai lalu sekali baru enggau tu ngenat uh, ngelalu ke semua bala kitai ya meri selamat datai nyengka bala bisi keterubah ya sebedau aku bejaku tadi ke terubah ya datai ngagai gerija kitai anang malu madah ke diri empu nyengka bisi bala ti uh, keterubah ya enggau kitai ditu kini enda kala kini ya. Nyo lama dah tu nyo enda entu kelala bala kedua. Ti nadai ngelalu ke semua bala kitai lalu aku ngangkat ke semua bala kitai bediri kitai deka nerus ke gempuru kitai kitai deka datai ngagai Tuhan ya kitai pechaya Tuhan bisi ditu Tuhan enggau kitai Tuhan di tengah-tengah pengidup kitai lalu Tuhan mega di tengah-tengah gempuru kitai. Nama utai ti dikinginka dalam ati kitai, awakka Tuhan udah nyedia dalam pengidup kitai. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus. Apai, kami datai ngagai Nuan pagi tu. Kami ngemaruh ke diri empu ba mua Nuan. Kami ngemaruhka pengidup kami ba mua Raja ari atas semua raja, Tuhan ti pemadu tinggi, lalu Tuhan nya ti endur kami merening, endur kami bepanggai. Lalu pagi tu Tuhan kami pechaya Nuan bisi ba tengah-tengah kami. Nuan bisi enggau kami. Lalu awakka ngamatka leka jaku Nuan lebuh Roh Kudus Nuan bisi ditu. Pelepasan terjadi. Urapan baru hadirat Nuan ngemenuhka endur tu. Awakka Tuhan indah kereja jih Nuan nyadi, iya ti sakit digeraika Nuan, diangkatka baru, beri pengering, kesegaran ti datai ari Nuan. Iya ti tusah, damai, sukacita, oh, shalom datai ba setiap pengidup kami. Awakka pengidup kami, runding kami, semina tetumpu nuju ngagai Nuan iya pagi tu, Tuhan. Indah dalam kami nyembah Nuan, muji Nuan, dalam hadirat Nuan, kuasa Tuhan bekereja. O, jari Tuhan negu setiap pengidup kami. Apai, terima kasih. Berekatka indah setiap iku kami ti datai pagi tu. Kami datai enggau ati ti penuh pengadang, pengarap ke Nuan Tuhan. Kami ngadang utai ti, oh, indah enda kala dipeda kami, enda ditemu kami, nya deka dikereja Tuhan ba tengah-tengah gempuru kami pagi tu. Bala raban iya ti enggau kami online mega Tuhan, Nuan ngelawa sida iya dini-dini endur. Indah sida iya ngasaika urapan teku Tuhan chara baru ba pengidup sida. Baik nya lebuh kami nyembah Nuan, Baik nya lebuh kami ninga leka jaku Nuan ya Tuhan Jesus. Terima kasih Apai kami terus ngelaluka awak ke hadirat Tuhan, kuasa mulia Tuhan ngemenuh ke endur tu. Apai, terima kasih berkat ke gempuru kami tu ari pun sampai ke penemu iya. Berkat ke oh leka jaku Nuan pastor kami awak ke beri Oh, leka jaku ti datai ari Nuan, iya nya isi ati Tuhan. Oh, dikenataika ba tengah-tengah pengidup kami. Nya nyadika pengering, pemakai dalam oh, semengat kami ti betuaika Nuan. Apai mulia, basa enggi Nuan siku aja. Semina dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Shalom, shalom. Jadi sebedau kita uh, nyembah Tuhan pagi tu, aku uh, beberapa hari lepas lah maya aku ka prepare pressing worship aku terteguk ke ayat tu ah. Nanti kita bisi Bible kita buka ke Yohanes 4 ayat 23. Itu dalam bahasa lah dalam bahasa. Uh, tetapi saatnya akan datang dan sudah tiba sekarang bahwa penyembah-penyembah benar akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran. Sebab Bapa mengkendaki penyembah-penyembah demikian. Ayat uh, 24 ah. Allah itu roh dan barang siapa yang menyembah dia harus menyembahnya dalam roh dan kebenaran. Jadi kita itu adalah penyembah ti benar. Jadi pagi itu kita nyembah enggau kuasa Roh Kudus kita datai ke hadirat Tuhan. Amin. Amin. Haleluya. sambut Sang Raja. Amen. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita puji namanya. Dia yang maha kuasa. Dia yang maha mulia. Dia yang maha kuasa. Yesus, Yesus, Yesus namanya. Mari kita sambut Sang Raja. Haleluya. Woo. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita puji namanya. Dia yang maha mulia. Dia yang maha mulia. Dia yang maha kuasa. Yesus, Yesus, Yesus namanya. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Mulia namanya. Puji Hosana. Puji Hosana. Oh. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Mulia nama. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita sambut Sang Raja. Haleluya. Mari kita puji namanya. Dia yang maha mulia. Dia yang maha mulia. Dia yang maha kuasa. Yesus, Yesus, Yesus namanya. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Oh, Puji Hosana. Mulia namanya. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Mulia namanya. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Mulia namanya. Puji Hosana. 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 Mulia namanya. Oh, puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Mulia namanya. Kakak pemana? Kakak pemana. Arap ke Tuhan. Tuhan me Tuhan tinggi ke kami. Laban penghidup Tuhan ke kami. Kami hidup awak kerindu kedua. Kami gagal, kami gagal berlama puji Tuhan. Lebih cari kau ngajar rindu hati. Oh Tuhan, Tuhan kami puji. Kakak memandang harap ke Tuhan. Tuhan me Tuhan tinggi ke kami. Haleluya. Laban penghidup Tuhan ke kami. Kami hidup awak ngerindu ke Kami gagah, haleluya. Kami gagah berlama puji Tuhan. Ngambi puji. Haleluya Lord. Kami gaga belama ya Tuhan. Muji nyembah nuan Tuhan. Haleluya. Haleluya Jesus. Thank you Lord. Oh, kami terus gaga Tuhan. Nyembah nuan Jesus. Jesus si Raja. Hidup belama ya. Haleluya. Haleluya. Ralabashika, ralabashika. Supaya kami menjadi penyembah yang benar Tuhan di dalam roh dan kebenaran Tuhan. Haleluya. Urapi setiap kami Tuhan. Haleluya. Urapi kami dengan rohmu Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Satu hal yang ku rindu Berdiam di dalam rumahmu Satu hal yang ku pinta Menikmati baitmu Tuhan Satu hal yang kami rindu Satu hal yang ku rindu Berdiam di dalam rumahmu Kami sembah Kau. Satu hal yang ku pinta Menikmati baitmu Tuhan Lebih baik satu hari satu hari Tuhan. Lebih baik satu hari di pelataranmu daripada 1000 hari di tempat lain. Aku memujimu, aku menyembahmu. Kau Allah yang hidup dan menikmati semua kemurahan. Lebih baik, haleluya. Lebih baik satu hari kau Lebih baik satu hari di pelataranmu daripada 1000 hari di tempat lain. Aku memujimu, menyembahmu Tuhan. Aku menyembahmu. Kau Allah yang hidup dan menikmati Semua kemurahanmu. Dan menikmati semua kemurahan dan menikmati Semua kemurahanmu. Dan menikmati Semua kemurahanmu. Oh, menikmati kemurahanmu. Terima kasih Yesus. Kami sembahmu, kami tinggikan namamu Tuhan. Engkau Raja yang termulia, yang terkudus, kudus, kudus namamu Tuhan. Engkau Raja yang berkuasa, Engkau Raja yang berkuasa. Oh Tuhan Yesus, kami sembah, kami tinggi, kami muliakan namamu Tuhan. Kami sembah. Haleluya. Kuasa salibmu Tuhan. Haleluya Jesus. Kami percaya Tuhan, darah Kau yang kudus Tuhan, kuasa salib Kau Tuhan, melepaskan kami Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Yang mulia anugerahmu tercurah, Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku. Lebih Oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikan ku kuasa salibmu Oleh kerana salibmu sekali lagi kita menyembah Tuhan dalam roh dan kebenaran. Haleluya. Oleh kerana salibmu. Oleh karena salibmu Seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikan ku kuasa salibmu pulihkan ku. Amen. Ya Tuhan Jesus. Kuasa salib Nuan nuci kami Tuhan. Kuasa salib Nuan beri kemenangan bagi penghidup kami. Kuasa salib Nuan Tuhan Jesus. Oh nyak ti membolehkan kami datai ngagai kemuliaan Nuan. Oh nyak ti ngasuh ti muka pintu muk merik jalai kami datai lalu ngasai ke pengasih Nuan. Kuasa salib Nuan. Merik kami penghidup ti meruan. Ari dia tu belamaya. Jesus, terima kasih. Terima kasih ke pengawak Nuan bak salib Tuhan. Inah pagi tu Tuhan Jesus. Oh kami ingat ke pemanah Nuan ti pemadu besar. Inah dalam jamuan kudus kami Tuhan. Jesus, kami merik puji. Kami merik basa. Semina ngagai Nuan siko aja. Dalam nama Jesus Tuhan kau pelepas kami. Kami dah sampai. Amen. Amen. Aram kita duduk. Lebuh kita duduk pagi tu kita bisa jamuan kudus. Dalam jamuan kudus aku ngemai kita ya belum mati kelekah jaku Tuhan. Ba 1 Korin bab ke-9 eh, bab ke-11 1 Korin bab ke-11 baca diambil dari ayat ke-23 ayat ke-23. This morning we have a Holy Communion and I want us to open to the Word of God, 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Ayat berpun dari ayat ke-23. Laban aku udah nyambut dari Tuhan ajal ti diberi aku ngagai kita. Malam Tuhan Jesus dijual. Ia ngambil roti. Meri terima kasih ngagai Allah Ta'ala. Mecah ke rotinya. Lalu berjakuk. Ayat 21. Ayat seterusnya, okey, 21 ya. Lalu berjakuk. Tok tubuh aku ti diberi ke kita. Gagak tu kena ngingat ke aku. Ayat 23. Bahkan nyak megak. Udah sidak tembuk. Makai. Yang ngambil mangkuk lalu berjakuk. Mangkuk tu sempekat. Baru Allah Ta'ala tidak tanggam ngena darah aku. Aku macam nyak baru. Mangkuk tu semekat baru Allah Ta'ala ditanggam ngena darah aku. Lebuh kita ngirup ya. Irup ya. Kena ngingat ke aku. Lebuh kita ngirup ya. Irup ya. Kena ngingat ke aku. Artinya, genap kali kita makai roti lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madah ke pemati Tuhan. Datai kaya, datai baru. Bab 10 ayat ke-17. Atau ke baca ayat ke-16. Pasal mangkuk pengasih Tuhan ti dikena kitai dalam pemakai Tuhan, enggau ti dikena kitai meri terima kasih ngagai Allah Taala, kati kita, kati enda ka kitai besaum darah Kristus? Lebuh kitai ngirup ari mangkuk nya, lalu pasal ruti ti dipechahka kitai, Kati enda ke kitai besaum tubuh Kristus lebuh kitai makai ruti nya? Ayat 17. Laban ruti siti aja. Semua kitai taja kitai mayuh semina siku aja tubuh. Laban kitai bela bebagi ke ruti ari siti nya. Dalam jamuan kudus, Kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan ba kayu regang ti udah ngalahka semua kuasa pemetang lalu meri pengidup ti meruan ngagai tiap iku kitai ti arapka Iya. Dalam jamuan kudus, darah tuchi Iya nuchi tiap iku kitai. Kitai ngingatka pemanah Iya ti udah nyadika penebus kitai. Lalu Tuhan mega ngingatka kitai dalam jamuan kudus, taja tubuh kitai mayuh, tang kitai nyadi siti tubuh dalam Jesus Kristus. Laban kitai bekunsika siti tubuh, iya nya Jesus Kristus ti nyadika penebus. Tuhan Jesus, terima kasih ke jamuan kudus tu Tuhan. Jaku nuan madah, lebuh kami mecah ke ruti tu, lalu magi iya, nak nyalah-nyalah kami mecah ke tubuh nuan lalu magi iya ngagai tiap iku semua bala ti arap ke nuan. Lalu kami nyadi siti tubuh Ti udah dikuduska Nuan, Tuhan. Ti udah dibeli Nuan enggau darah tuchi beresi Nuan. Lalu darah tuchi Nuan nya ti nyadika sempekat. Nyadika sempekat baru Allah Taala nuchi beresi tiap iku kami. Lalu diatu kami ngasaika pengidup ti udah disemayaka Nuan. Datai ke ngagai garis penamat lebuh kami begulai enggau nuan jemah ila, kami bekunsi ke pemenang Jesus Kristus belama iya. Berkat tiap iku kami Tuhan enggau berkat ti datai ari nuan. Iya ti sakit digerai ke ulih nuan pagi tu Tuhan. Oh iya ti lembau nya di, di eh, sida dilepas ke ulih nuan Tuhan Jesus nadai siku ulih diikat. Tang diatu pengelepas datai ngagai tiap iku kami. Laban dapat laban dalam jamuan kudus ba kayu regang Jesus udah ngalahka udah ngalahka semua iya. Nya kebuah jaku Tuhan nyebut udah abis. Kami ba pegai tegut ba pengamat jaku nuan nya Tuhan. Terima kasih Apai dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Aram kitai ngambi sertai. Oleh kerana salibmu Tuhan. Oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikanku kuasa salibmu pulihkanku oleh kerana salibmu oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikanku kuasa. Tuhan. Oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikanku kuasa salibmu pulihkanku. Kerana salibmu Tuhan Oleh karena salibmu Seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikanku kuasa salibmu pulihkanku Oleh kerana salibmu Karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikanku Oleh kerana salibmu kuasa salibmu pulihkan Oleh kerana salibmu Tuhan Oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikanku kuasa salibmu pulihkanku. Jesus oleh darah Tuhan Tuhan oleh darah Tuhan Tuhan Jesus Tuhan nuci kami Oh laban salib Tuhan Tuhan kuasa regang Tuhan nyak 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 ti beri penglepas bagi kami Jesus lalu nyak megak jadi ke penebus kami lalu ti ngasuh pengidup kami itu empu nuan pengidup kami itu engik nuan pengidup kami itu pengik nuan Tuhan Jesus ukai engik nunya ukai engik kami empu tanggik nuan Tuhan Jesus oleh salib nuan Tuhan oleh salib nuan Jesus kami engik nuan kita melekap lagu chorus tu baru masuk kita berdiri lepas kita yes Oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikanku kuasa salibmu pulihkanku Oleh karena salibmu oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikanku kuasa salibmu oleh darahmu oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikanku kuasa salibmu pulihkanku. Haleluya. Awak ke kita belum mati ke pemanah Tuhan. Oh Jesus. Kuasa darahmu Tuhan. Kuasa salibmu Tuhan. Oh, menyucikanku. Oh, haleluya. Oh, kuasa salibmu Yesus. Karena salibmu ku hidup, karena salibmu ku menang. Kau kau yang berkuasa sanggup untuk melakukan Karena salibmu Tuhan. mujizatmu karena salibmu ku hidup karena salibmu ku menang engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan Mari kita menyembah. Mari kita sembah baru lagu itu. Haleluya. Haleluya Jesus. Salibmu ku hidup Salib yang tinggi hidup ke kita. Karena salibmu ku menang Kemenangan kita semua. Engkau yang Masalah berkuasa semua. Salib Jesus. Sanggup Diberi penebus ngagai kita. Haleluya. melakukan mujizatmu Karena salibmu ku hidup karena salibmu ku menang engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan Karena salibmu Tuhan. mujizatmu karena salibmu ku hidup karena salibmu ku menang engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu. Amen. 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 Hallelujah. Oh, amen. Oh, amen. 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 Hallelujah. Kerana salib Tuhan Tuhan. Laban ketegal regang Tuhan Tuhan Jesus. Oh, laban ketegal regang Tuhan Tuhan. Nya teberi pemenang. Nya teberi pengelepas. Nya teberi pemayak. Nya teberi pengerai. Nya teberi penghidup. Ngagai tiap ikut kami Tuhan Jesus. Oh, laban bak salib bak kayu regang Tuhan Tuhan. Yes, udah genap, udah habis, udah siap, sudah beres. It is complete. Hallelujah. Oh, amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, it is finished. Hallelujah. Yes, lekat jaku Tuhan pada udah habis. Amen. Hallelujah. Terima kasih Tuhan Jesus. Amen. Tapi jari kau ingal ngagai Tuhan. Oh, Yakub pasal pemenangnya. Amen. Haleluya. Sebut, aku menang. Aku menang. Aku menang. Dalam Jesus. Amen. Haleluya. Amen. Kita menang dalam di Jesus. Amen. Haleluya. Amen. Bisa lagu ku menang, ku menang. Amen. Haleluya. Amen. Yes, kita menang dalam Tuhan. Amen. Ingat lagunya, lagu lama kita. Ku menang, ku menang. Ku Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya, Dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya, Dia naik. Roh Kudus turun. menang, ku menang Ku menang, ku menang. di dalam peperangan Ku menang, ku menang. atas segala syaitan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya, Dia naik. Roh Kudus turun. Amen. Wow. Haleluya. Amen, amen, amen. Yes, Roh Kudus turun. Ngau tu kita ngasuh bala anak kita datai ke mua, kita dekat bersampi ke anak kita. Awak ke Roh Kudus turun ngagai tiap ikut bala anak kita. Bakal Roh Kudus turun ngagai tiap ikut kita. Amen. Haleluya. Wow. It's okay. Amen. Lalu uh, medak bala anak tu, lalu uh, kita mega no aku nak ingat ke menyadi kita uh, Matthew ya bisi anak baru pagi tau, okay? Wow. Ya kita medak ini ake uh, ngoyampu okay laban medak ucok tu bisi adik baru ya. Amen. Amen. Hallelujah. Adik induk ya. Wow. Amen. Tuhan Jesus terima kasih ke tiap ikut bala anak-anak dituk Tuhan Jesus ku besampi awak kena merekat tiap ikut sidak ya Tuhan. Bakal lagu kami tadi Roh Kudus turun atas tiap ikut kami. Roh Kudus turun atas tiap ikut bala anak tu Tuhan Jesus. Lalu nyadi ke pengiring sidak nempak ngagak ngirup sidak ya. Nitih ke pengamat Jakub Nuan. Berkat tiap ikut semua bala pengajar sidak ya Tuhan. Ngau urapan tik baru datang ngagai Nuan. Jesus nyak ti meri penemu dalam ngagai sidak ya. Jesus lalu penemu dalam ti ngiring sidak ya ngagai pengamat leka Jakub Nuan. Lalu meri penglepas ngagai sidak ya. Lalu meri pemayak pengelikun nempak ngagak penghidup sidak ya. Berkat sidak ya. Dalam nama apa ya nak? Engkau Roh Kudus kami dah sampai. Semuanya buat. Amen. Bye bye. Amen. Sebenarnya aku uh, mai kerja ke Tuhan pagi tu. Okay, Tuhan bekerja dengan luar biasa bak minggu sitiknya kemarin lebuh maya kita worship. Lalu Pastor Philip, okay, uh, bisi generak lebuh mayanya. Okay, lalu aku meri ruang peluang untuk ngangau ke Pastor Philip datai ke mua. Aku ngasa berkongsi ke nama utai ke sai, nama utai ke peda. Awak kenyak pula jadi keberkat ngagai tiap ikut kita. Pastor. Terima kasih Pastor Kelaman. Oh, thank you. Ku ngasai menggap pagi tu Tuhan uh, bekerja uh, dengan hidup kita lepas kita muji menyembah Allah Taala. Lalu pagi tu menggak aku kap sasi nama utai kita sai ke aku uh, lebuh minggu ni kemarin ya. Aku percaya semua kita bisa ngasai ku tai ya. Minggu ni kemarin, minggu tu, lalu minggu-minggu kedatai Tuhan menampakkan kuasa yang lebih lagi. Jadi lebuh kita muji menyembah Tuhan minggu ni kemarin, hari minggu ya. Uh, namanya dia jago Tuhan. Aaa datai beketu lalu iya ngingatka aku ba pemansut bagi tiga ku macha tu dulu. Pemansut bagi tiga ayat satu ngagai ayat tujuh tang bisi siti ayat ka diambi ku legi. Aku nusi aja pagi tu ya. Nyadi sekali lebuh Moses benung ngibun bedus enggau kambin entua iya Jethro ti nyadi imam orang Midian. Iya nguluka raban jelu nya bejalai meraka menua puang, lalu datai di Sinai, iya nya Bukit Kudus. Iya datai di Sinai, iya nya Bukit Kudus. Dia siku melikat Tuhan pegari di mua iya, baka api ti pansut ari babas. Dia siku melikat Tuhan pegari di mua iya baka api ti pansut ari babas. Moses enda meda babas nya mau laban api, tang babas nya enda Moses meda babas nya mau laban api, tang babas nya enda angus. Nyelai amat utai nya, ku iya bepikir. Nama kebuah babas nya enda angus? Uji aku meda semak agi. Lebuh Tuhan meda Moses mansang semak agi, Iya lalu ngangauka Moses ari dalam babas nya, ku iya, Moses, Moses. Tu aku, ku Moses nyaut. Ayat lima, Ku Allah Taala bejaku, Anang datai semak. Buka selipar nuan, laban nuan bediri ba tanah ti kudus. Ya. Buka selipar nuan, laban nuan bediri ba tanah ti kudus. Aku tu Allah Taala aki ini nuan, Allah Taala ti disembah Abraham, Isak enggau Jakop, iya nya alai Moses lalu ngumpul mampul mua iya mua diri laban iya takut merening ngagai Allah Taala. Ayat tujuh, Ku Tuhan bejaku, Aku udah meda pemedis bala nembiak Aku diperinsaka orang di menua Ejip. Aku udah ninga sida ngangau minta diri dilepaska ari mandur ke ngemataka sida. Aku nemu pemalat sida kena perinsa. Lebuh kita muji enggau nyembah Tuhan, Dia Tuhan bejaku, Buka selipar nuan laban tempat tu kudus. Ya. Pagi tu mega aku ngasaika Tuhan mega bejaku, Buka selipar nuan laban tempat tu kudus. Selipar bejaku pasal ya, kena kita ngelindung ari utai ti kamah. Jadi lebuh kita tama ke rumah, kita muka selipar kan, nadai selipar. Ya, kita diau ba tempat ti kudus. Nyadi nama ti ke nyadi keselipar nuan buka nya ba mua Tuhan pagi tu mega Tuhan. Ya nya siti Tuhan ngasuh kitai muka selipar kitai. Ha, lagi nerang ke aku percaya Tuhan bejaku enggau pengidup kitai. Ha, selipar tu kena kitai ngelindung kitai bejalai kitai ngindik tang lebuh kitai datai ngagai Tuhan kitai muka selipar nya. Ya, laban selipar nya mayuh ti kamah. Lalu Tuhan deka betemu mua enggau Moses ba tempat ti kudus. Nyadi pagi tu lebuh kitai muji enggau nyembah Tuhan, ku ngasai Tuhan nya ba tempat ti kudus. Ya, tempat ti kudus. Ya. Buka selipar kitai. Ya. Nyadi nya satu. Kedua udah jaku Tuhan madah ba Ibrani bagi ke nama kebuah Tanpa kekudusan, kitai enda ulih meda Allah Taala. Ya. Haleluya. Tuhan ngasuh kitai nya tadi muka selipar tanpa kekudusan kitai enda ulih meda Tuhan. Jadi lebuh ke udah muka selipar pagi nya, muka kasut kau, lalu nyembah Tuhan. Dia Tuhan ngayan ke utai mung itu. Dia bisi melikat atuk iya ke encounter ke nyadi pagi minggu nya kemari. Dia ke meda melikat Tuhan nya tadi tak mungkur enggau sayap iya. Wah. Lalu aku melening ke atas meda mua iya. Nyadi aku dibaruh dibungkur melikat Tuhan enggau sayap iya ti besai nya. Nya siti pengalaman panjai perjalanan kehidupan aku enda kala engkau betemu utai ke baka nya. Ya. Lalu dia aku ngasai full of peace lebuh kitai dalam hadirat Tuhan. Kitai penuh enggau ati ti likun. Amen. Ati ti gaga, ati ti selamat kitai. Ya. Nya utai ti nyadi. Lalu lebuh aku dalam lingkungan tauka dibalut enggau sayap melikat nya tadi. Ya, serap gitu ku iya. Dia aku ninga di luar nya tadi. Peperangan. Peperangan. Amai meh jaku Tuhan dalam Epesus, kitai enda ngelaban darah enggau daging tang ngelaban penguasa-penguasa di udara. Peperangan ti balat mai. Ya. Wah, lalu jaku Tuhan dalam Mazmur 91 datai, Seribu iku orang rebah sebelah kanan, 10,000 sebelah kiri ba nuan, tang nuan enda bebadi, ku. Nyadi, jadi jaku Tuhan nya datai. Ya. Ti kitai macha lagi ku macha Mazmur 91 kena ku nutup ga. Nyadi nya utai ke nyadi. Nyadi iya menyadi dalam Tuhan aaa Moses diguna Tuhan betemu enggau iya ba tempat ti kudus lebuh iya muka selipar iya ninga iya meda. Ya lebuh kitai muka selipar tauka lebuh kitai menjalani kehidupan kitai ti ya tuchi terima kasih pengawa Jesus nya udah nuchi kitai amen. Pagi tu Ku belagu, Oh, terima kasih pemenang datai ngagai kitai. Nengah Jesus kitai udah dituchi, nengah Jesus kitai udah ditebus, nengah kayu salib iya kitai udah bulih pemenang. Lalu janji Tuhan ba Mazmur 91 nya diempu kitai. Ya. Nyadi nya utai ke ditemu aku, utai ke diasaika aku, utai ke dialami aku secara peribadi minggu nya kemari lalu uhh pengidup kitai penuh enggau peperangan rohani. Nya alai kitai mesti datai semak ngagai Tuhan minta lindung Iya. Ya, minta jaga Iya. Moses tu bejalai kin kia iya. Iya meda bala iya balat diperinsa, pemerinsa ti balat. Ya, enda lah tat ke agi menya. Ya, enda lah tat ke agi. Orang mayuh stress, mayuh takut, irau ke penyakit, irau ke pemakai, irau ke pekerjaan, irau ke anak sida, bini laki, irau ke masa depan. Reti kita meda utai nyadi tu lah utai ke diasai ke Moses. Iya meda bansa iya, oh ditekan, enda di enda diintu enggau manah, enda diadil orang mangah, orang kasar, orang nyadi nya iya stress tapi lebuh iya datai ngagai Tuhan minta lindung, iya ngasai ke diri likun. Amen. Amen. Nyadi ku macha Mazmur seratus Mazmur 91. Kena ku nutup iya lagi bedau ku meri ngagai pastor. Haleluya. Lalu pagi tu tadi mega jaku tu datai baru. Barang sapa ti datai ngagai Tuhan ngiga pengelikun. Au, dinga. Barang sapa ti datai ngagai Tuhan ngiga pengelikun. Barang sapa ti dijaga iya ti pemadu bekuasa. Tau nyebut ngagai iya, Nuan endang penyaga enggau pengelindung aku. Nuan endang Allah Taala aku. Aku manggaika pengarap aku ba Nuan. Iya deka ngibun nuan likun ari semua penusah ti enda dipeda, enggau ari semua penyakit ti tau munuh. Iya deka mungkur nuan ngena sayap Iya. Nya ti ke dasai ga kitai. Iya mungkur kitai ngena sayap Iya, ku iya. Nuan deka likun diibun Iya. Amen. Penetap ati Iya deka ngelindung sereta nyaga nuan. Haleluya. Anang nuan takut ke utai ti tau ngemedis lebuh malam hari. Tauka diserang enggau ngenyit lebuh siang hari, tauka penyakit ti nyerang dalam petang, tauka utai ti jai ti munuh lebuh siang hari. Tu jaku Tuhan ti datai. Seribu iku deka rebah ngimbai nuan, 10,000 iku ngelingi nuan, tang nuan enda bebadi, ku Tuhan. Haleluya. Nuan deka malik lalu tepedaka chara orang jai diukum. Nuan udah ngasuh Tuhan nyaga nuan. Lalu Allah Taala ti Pemadu Tinggi ngelindung nuan. Nya alai nuan enda ditinggang penusah, lalu pengachau pen nadai mega datai semak rumah nuan. Allah Taala deka ngasuh bala melikat Iya ngibun nuan. Haleluya. Nya mega utai ke dasai penita iya. Allah Taala deka ngasuh melikat Iya ngibun nuan, lalu nyaga nuan di sebarang endur nuan bejalai. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida, ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Nuan deka ngelunjak singa enggau ular, singa ti mangah enggau ular ti bisa. Ku Allah Taala bejaku, Aku deka ngelepaska orang ke rinduka Aku, lalu nyaga lalu nyaga orang ke ngaku Aku nyadika Tuhan sida. Lebuh sida ngangauka Aku, Aku deka nyaut sida. Lebuh sida kena laban penusah, Aku deka enggau sida. Aku deka ngelepaska sida dalam sida lalu masa sida. Aku deka ngupah sida ngena umur ti panjai. Aku deka ngelepaska sida. Amen. Amen. Nya aku saksi ku enggau tu ku nyerah ngagai pastor. Amen. Terima kasih, terima kasih Pastor Philip. Okay, Tuhan kita badas. Amen. Tempek jari baru ngagai Tuhan. Haleluya. Lalu ngagai bala lebuh kita bisi kesaksian ti bansa nya tau bekunsi enggau aku awak kitai meri peluang enggau ruang ngagai bala ti meri kesaksian. Amen. Lalu enti enti ke enti mayuh indah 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 nyangka enda preaching kini pastor ninga ninga kesaksian kitai. Amen. Haleluya. So minggu siti kemari beritin mega madah ngagai aku lebuh dia aku meda iya nama ke bitin ngai badu-badu nyabak ku aku. Okay udah ku nanya iya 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 madah iya ngasai ke diri empu uhh asai ke enda ditu ku iya. Asai ke enda ditu asai ke uhh nama nya uhh beayun asai ke terebai okay uhh asai ke enda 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 ditu lalu iya ngasai ke uhh peace pengelikun pemanah Tuhan uhh dasai ke iya so chukup luar biasa amen. Berapa iko kitai ngasai ke utai ti bansa nya indah pagi tu okay. Amen wow Tuhan manah enggau kitai amen. Tempi jari ngagai Tuhan. Wow amen so bekunsi bekunsi enggau pastor ni nemu uh, meri ruang enggau peluang bala kitai uh, datai ke mua kitu bekunsi. Ba minggu siti nya kemari ke aku bejaku ke pasal uh, setubuh di dalam enggau Jesus Kristus. Besetubuh dalam roh enggau Jesus Kristus. Lalu bisi berapa iti utai deka disebut ko dia, nombor satu, ngereja pengawa ti mai penguntung. Kitai ti bisi besaum enggau Tuhan, kitai ti begulai enggau Tuhan, sebut leka jaku, ngereja pengawa ti mai penguntung. Okey, nombor dua, kitai ti sama saum enggau Tuhan, okey, enggau iya, Tubuh digaga kena ngemuliaka Allah Taala. Sebut, tubuh digaga ngemuliaka Allah Taala. Nombor tiga, nombor tiga, tubuh kitai perengka tubuh Kristus. Amin. Sebut, tubuh kitai perengka tubuh Kristus. So, nya mah setubuh dalam roh. Pagi tu part tu, Okay, part tu reti nya pelajar ti kedua. Nama reti iya setubuh dalam roh enggau Tuhan? Reti nya beserakup. Sebut leka jaku beserakup dalam Tuhan. Kitai beserakup dalam tubuh. Bengau bala kitai mayuh lalu pia mega enggau Tuhan. Amen. Jamuan kudus ke dipakai kitai tadi ngingatka kitai. Okay, ba satu Korin bab ti kesepuluh bejaku ke pasal taja kitai mayuh tang kitai nyadi siti siti tubuh dalam Tuhan. Pagi tu ku ngemai kitai ngagai um, Epesus bab ti kesatu. Uh, bab ti keempat. Okay, bab ti kesatu, bab ti keempat, ayat kesatu terus ngagai ayat keenam. Okay, ngagai ayat keenam. Bacha munyi tu, Nya alai aku ke nyadi orang jil Tuhan bebenal. Nama utai ke bebenal ko iya? Minta kita diau menyana nitihka kangau Tuhan. Perati leka jaku, menyana nitihka kangau Tuhan. Baruh ati. Nelap, liat ati, sabar enggau pangan diri dalam pengerindu, lalu enggau naka ulih nyaga penyerakup dalam roh. Ngena pemaik ti nanggam kitai semua. Ngena nama? Pemaik kena nanggam. Nemu nanggam kan? Ngenan. Okay? Kitai semua. Tubuh siti aja, lalu Roh Kudus siku aja. Baka kita ke udah dikangauka ngagai siti aja pengadang. Siku aja Tuhan, siti aja pengarap, siti aja pemaptisa, siku aja Allah Taala ti Apai semua, ke ari atas semua ke bekereja ngena semua dalam semua. Peratika leka jaku nya, ke ari atas semua. Ke bekereja ngena semua dalam semua. Ngena semua dalam semua. Amin. Haleluya. So Pastor Alexis help me to translate to your loved one, okay? Okay. Amen. So, nombor satu, nama utai dipelajar kita ditu. Bepun ba Episus tu. Amen. Ba Episus. Leka jaku dia madah, diau menyana nitih ke kangau Kristus. Sebut leka jaku, diau menyana. Nitih ke nama? Nitih ke kangau Kristus. Tu mah pengidup kitai ti beserakup enggau sapa? Beserakup dalam roh enggau Tuhan pia mega enggau pangan diri. Kitai diau menyana nitihka sapa? Nitihka kangau Kristus. Reti leka jaku nya, Enda iya enda ngasuh kitai limpang. Sebut ke jaku anang limpang. Tu disebut iya ngagai Joshua lebuh iya ngangauka Joshua, anang limpang ke kiba tauka kanan. Reti nya, pejalai kitai ti udah besaum enggau Jesus enggau pangan diri mesti lurus. Amen. Anang bingkuk-bingkuk padang urus pia, anang bingkuk-bingkuk. Okay, kitai mesti lurus. Lurus dalam runding, lurus dalam ati, ya, lurus dalam pengawa kitai. Laban nama utai ke ditemu kitai, nya utai ke dikereja kitai. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, tukuh pendiau kitai begantung ba ba utai ke ditemu kitai. Mayuh agi pengamat ditemu kitai, nya ti nempa ngaga agi pengidup kitai, nya ti ngasuh pengidup kitai lurus. Nyelinting ngagai adan ti udah disemayaka Tuhan ngagai tiap iku kitai. Nemu leka jaku nyelinting? Ya, nyelinting. Lalu nya ti ngasuh pengidup kitai enda tebasau. Sebut leka jaku enda tebasau. Lalu nya mega ngasuh kitai enda ngayahka pengidup, enda ngayahka pemeri kitai. Kitai ngena pengidup kitai enggau menyana. Amen. Kitai fokus ngagai Iya. Kitai enda ngasuh utai ti ngelingi kitai nentuka singkang pejalai pengidup kitai. Kitai mega enda ngasuhka pengasai kitai nentuka pengawa ti dikereja kitai. Nama utai ke nentuka pengawa kitai ngasuh pejalai kitai lurus? Iya nya leka jaku Iya ti nyadika tengau lalau singkang pejalai kaki kitai. Amin. Nya ti ngasuh kitai enda limpang kiba ke kanan. Nama agi, okay, kangau ti menyana, iya nya idup baka orang ti diau dalam penampak. Sebut ka jaku, idup baka orang ti diau dalam penampak. Nama reti jaku, nama timbal penampak? Pemetang. Ya, kitai ti besaum enggau Jesus, begempung enggau Tuhan Jesus, lalu begempung enggau tubuh iya. Kitai enda ngereja, enda berunding ulih enggau pengawa ti petang. Bisa re dinga aku? Amen. Ya, kitai enda terunda-runda, tetitih-titihka ulih pengawa orang dalam petang. Nama kebuah? Laban kitai tu sebut, Aku anak penampak. Sebut, Aku anak penampak. Amen. Sapa anak penampak diri ke jari? Ya. Anak penampak bejalai dalam penampak. Anak penampak nak betegama. Sebut nak betegama. Anak penampak nak labuh, nak kena panjuk, nak ulih kena panjuk, ulih panjuk kuasa pemetang ba dunya tu. Dinga manah-manah utai ti ngelingi kitai tu mayuh enggau panjuk. Sebut, mayuh panjuk. Chukup balat mayuh. Utai ti ngelingi kitai mayuh balat panjuk iya. Pia mega kitai enti kitai lemi nitihka dagin peneka pengasai mega kitai ulih manyuk diri empu. Tang lebuh kitai nemu leka jaku Tuhan ti nyadika penampak kitai, kitai tu anak penampak, kitai enda tetitih-titihka utai ti ba dunya. Kitai mega enda ulih ikat ulih utai ti ba dunya tu. Nama kebuah? Haha. Daniel 11, aku bekali-kali ka nyebut tu. Daniel 11 ayat ke berapa? 31. Okay, King James Version. Those who know their God, they will do great exploit. Dalam bahasa Indonesia, mereka yang mengenal Allah mereka, mereka akan bertindak. Nya jaku bahasa Indonesia dia, bertindak. Sida ti ngelala Allah Taala sida iya. Translation aku, ngereja pengawa ti besai. Amen. Ukai semina sida betindak, nya reti leka jaku great exploit. Ya, ti ngasuh kitai enda ulih panjuk, enda ulih ikat ulih utai ti ba dunya tu. Nama agi, diau menyana nitihka kangau, iya nya baka anak Isaka, the son of Isaka. Nama anak Isaka? Iya nemu musim. Iya nemu maya. He know the season and time. Amen. Bisi orang ninga aku? Kitai enda baka ha ha aku berapa kali udah preaching tu. Baka anak dara sepuluh iku nya. Okay, the ten virgin. Nama pengawa laban nya ngelamang ke sapa? Ngelamang ke church. The ten virgin is a picture of a church, but all of them are sleeping. Tang semua sida nya tinduk magang. Don't fall asleep. Amen. Kitai baka iya ti ba baris keenam. Ba baris keenam nama pengawa? Iya ngangau ke orang ti tinduk nya. Nama reti leka jaku tinduk? What is the definition of uh, sleeping? Enda nemu utai. Ignorance. Ya, enda nemu utai. Church, awak ke kitai enda ignorant. Awak ke kitai enda baka sepuluh iko indu bungas ti tinduk, ti ngantuk. Tang baka ke ba baris keenam, kitai dani. Nama pengawa ke dani nya? Begerak. Dani wai, derak gerak wai. Tuhan Jesus deka datai. Nadai awak kena kitai ngayahka pengidup kitai ba dunya tu. Ngayahka pemeri ti udah diberi Tuhan ngagai pengidup kitai. Laban satu hari ila semua kitai betunga mua enggau Tuhan. Nama utai ka direport kitai ngagai Tuhan? Ya, semua kitai, all of you, all of us, we have a gift. Tuhan udah meri kitai pemeri. Lalu kena pemeri anang napuk ya. Leka jaku ditu madah baka anak Isaka nemu musim enggau maya. Nama utai dipeda kitai nyadi diatu. Okay, Tuhan bisi message. Lebuh kitai meda utai ti benung nyadi, kitai selalu besampi beketu, Okay, tu ajal aku. Tuhan, nama mesej deka diberi nuan ngagai kami? Amin. Ulih kitai besampi baka nya? Bisa orang ninga aku? Amen. Kitai besampi, Tuhan nama mesej nuan ngagai aku? Indah utai ti nyadi ba ruang bilik kitai. Indah nya utai ti nyadi ba pengidup kitai secara peribadi. Tuhan, nama mesej nuan ngagai aku? Laban dalam semua utai, Tuhan bisi mesej. Tuhan bisi utai ka dipadah ngagai aku, ngagai kitai. Amen. Nama utai ti nyadi? Lebuh maya Irvin, Reverend Irvin datai sehari nya, ku iya madah, enti kitai deka baka David, kitai mega bisi Saul. Haha, nama reti nya? Okey, legi ngenalam kia. Okey, enti kitai deka nemu Tuhan, okey, tua, uh, miracle working God, Tuhan ti ngereja pengawa ajih, kitai baka Daniel, Sandrak, Meshach enggau Abednego ditikau ngagai api ti udah di beri tujuh kali lipat. Ya. Bisa re dinga? Yes. Enti kitai deka baka Joseph, ya, nyadika pengelepas maya nya, nama baka bisi menyadi iya, nama pengawa menyadi iya? Nyual Joseph. Kala kita dijual menyadi diri empu? Okay. You ever experience that even your close friend, good good friend hantam you from the back? Kala kita ngasai ke nya? Yes. No. Eh, tang lebuh kita udah nemu Allah Taala, Tuhan yang kakak ngagak nuan baka Joseph nyadi ke penyelamat. Bisa orang ninga aku? Yes. Haleluya. Nombor dua. Okay, nama reti yang nombor dua. Ya, leka jaku Tuhan madah tu semua dibaca kita ba um, episode sebab ti keempat. Cara kita hidup. Ya, cara kita hidup kita ti bersawam dalam roh Tuhan. Amen. Kitai ti besaum nyadi siti tubuh dalam Kristus. Bekeni chara kitai idup? Chara kitai idup, tu semua ba Epesus empat tadi ya. Baruh ati, sebut ka jaku baruh ati. Nama timbal baruh ati? Tinggi ati. Ya, tinggi ati. Tang leka jaku Tuhan madah ngasuh kitai baruh ati tu nyadika buah Roh Kudus. Amen. Baruh ati. Anang ingkal. Ya, anang jampat ringat, anang jampat ngeransi. Baruh ati, nelap ati, liat ati, sabar enggau pangan diri, diri dalam pengerindu. Wow, sabar enggau pangan diri dalam pengerindu. You see, lebuh kita sabar enggau pangan diri dalam pengerindu, ah, legi nyangka bisi nyebut nya baru. Okay, lalu tubuhnya ngereja pengawa nitih ke pemeri diri empu, Tubuh nya deka mansang, tubuh nya deka mujur, tujuh tubuh nya deka ngereja pengawa ti besai. Menyadi dalam Tuhan, chara kitai idup, kitai ti udah besaum dalam roh Tuhan, iya nya baruh ati, nelap, liat ati, sabar enggau pangan diri dalam pengerindu. Nombor tiga, okey, nombor tiga leka jaku dia madah nyaga penyerakup dalam roh. Sebut leka jaku nyaga penyerakup dalam roh. Ya, reti jaku nya kadang-kadang penyerakup tu jaku orang English fragile. Ya. Penyerakup tu laban tiap-tiap iku orang bisi runding diri empu, bisi bisi pengering, bisi pengelemi. Indah dalam ruang bilik, ruang bilik kitai bekesemak ke leka jaku munyi tu. Indah tungku nemu besengki anang agi kitai mensia. Apatah lagi kitai mayuh nya ruang bilik. Betul enda? Tang leka jaku Tuhan madah ngagai kitai ditu, jaga penyerakup dalam roh. Amin. Jaga. Ya. Reti jaku nya, nama reti jaku uh, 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 jaga dia? Reti nya ngau naka ulih. Kitai enggai meri ruang enggau peluang kuasa pemetang nya nyerang tubuh Kristus. Amin. Nyerang tubuh Kristus dalam nama-nama pengawa ti dikereja kitai, dalam pelayanan kitai, dalam house group kitai, dalam ruang bilik kitai, nama-nama penyerakup. Naka ulih kitai nyaga penyerakup. Ya. Aku nak nanya kita, nama reti jaku nyaga? Ingal agi, nama reti jaku nyaga? Ya. Leka jaku nyaga diambi ari baka soldadu ti sentry nya, baka soldadu ti nyaga menua. Okey. Nyadika pengelindung. Aku nanya soldadu ti benung nyadi soldadu diatu. Okey. Madik, uji bediri ke deh. Okey, soldadu Malaysia. Okey. Lebuh kita soldadu nyaga menua Malaysia tu, nama pengawa kita? Okey, perati ke jaku bersiap sedia. Tempat terima kasih mari. Okey. Nadai mayuh jaku besediap sedia. Reti nya sida ti nyaga nya ka nyadi tinduk orang nyaga. Enti enda siap sedia nama penyadi dah. Wah, sida nya ba endur depan nya. Okey, nama agi? Nombor dua. Sida diasuh nyaga, diberi senapang, enda nemu ngena senapang ka nyadi. Nama utai ka delindung ti enda nemu ngena senapang dah. Ha ha. Tiap iku kitai diasuh nyadika penyaga. Bisi udah ninga aku? Penyaga nama? Penyerakup roh. Kitai udah diberi senyata. Kitai udah diberi pemeri. Semina senyata kitai bakai baka ke diberi ngagai soldadu lah, soldadu nya machine gun. Senyata ti diberi Tuhan ngagai kitai nya leka jaku iya. Senyata ti diberi Tuhan ngagai kitai nya besampi ke pengelindung. Amen. Senyata ke diberi Tuhan ngagai kitai iya nya kuasa nama Jesus Kristus. Leka jaku iya, darah iya. Bisa re ninga aku? Amen. So nya alai, nya alai kitai enggau naka ulih nama kebuah laban munsuh kitai ba Episos enam. Dini endur munsuh nya diau? Ba udara nama pengawa iya? Lanun. Nama pengawa lanun? Enchuri, munuh, ngerusak. So enti kitai ti nyadi orang ti udah diserakup ke Tuhan enggau iya, enda nyaga penyerakup tu, penyerakup nya dinga manah-manah. Nama kebuah ngena leka jaku penyerakup dia mega? Kitai tu dikesema ke baka bedus. Betul? Jelu, kampung, mengkang, kulu, kili, kin, kia. Nama pengawa iya? Nyerang, makai bedus. Tang bedus ti begempung enda diserang iya. Tang bedus ti manchal. Sebut manchal. Padah aku ukai manchal, aku enda manchal pia. Okay. Bedus ti manchal, nemu jaku manchal? Diri ke jari sapa enda nemu manchal. Okay, tak bedus ti manchal reti nya iya kediri. Ya, ka iya ka kediri. Ha ha. Nya ti ditaget iya lagi dah. Di, di target siapa? Di target siapa? Di target kuasa pemetang. Eh, kuasa pemetang tu pandai yang ngulih ke kitai. Pandai yang ngulih ke bedus nya. Nak iya datai lalu ngena utai ke betanduk nya. Nak yang rari bedus meda iya lagi. Utai ke dipeda iya lebuh bedus nya siku, ha padah iya nya tu tu eh nama nya rumput hijau kitu au ku iya beri kitu mimit da deh kitu mimit da udah nya kitu mimit da kitu mimit da udah nya nyu jauh sejauh ari orang mayuh tadi nyu jauh sebayu anu nyu mudah semudah iya dipakai siku nyin ba maya ti patut ngap iya. Ni sanu dah. Entah. Nama pengawa iya? Udah nya dah. Nah, nama penyadi dah. Dini iya nyin udah nitih ke orang nyin. Nama pengawa orang nyin nya iya. Kenu makai makai nama tadi? Rumput ijau. Laban ka ke rumput ijau. Sapa ngai rumput ijau dah? Bedus. Enda iya? Tang rumput ijau sama rumput ijau nama penyadi? Lebuh iya muka baju bedus iya nya, nu nyadi iya ke betanduk diatu nama penyadi? Penyadi iya utai ti manah nyuna manah. Enda iya? Nya penyadi iya. Rumput hijau iya ke dijuluk kitai tadi nyu nyadi rumput rangkai. Nama penyadi iya? Ha, penyadi iya, iya pechah, siku nyin pechah, iya belaya, siku nyin belaya, nama penyadi utai ke diidup nyau nyadika pemati nya iya. Okey. Nemu tu aku ditu? Aku arap kitai nemu. Nya alai leka jaku ditu madah nyaga penyerakup dalam roh. Nama reti nya? Ngena pemaik nanggam kitai semua. Amen. Penyerakup ikat kitai begulai, ngikat kitai begulai. Lebuh tubuh iya ngereja pengawa nitihka pemeri sida iya, pengawa nya deka mujur. Peratika, lebuh tubuh nya beserakup. Lebuh tubuh nya beserakup, ya, ngereja pengawa nitihka pemeri tubuh Kristus. Tiga minggu ti dulu, tiga minggu ti dulu kitai ngintu hari pastor. Eh, utai ke diberi tengkah-dengkah kita dia manah mai ba Episus, okey. Tuhan meri pemeri ngagai gerija. Nama pengawa nya ba Episus? Laban dikena Allah Taala niri negi ke tubuh Kristus. Amin. Meri pemeri ngagai tubuh iya. Bisi mega pastor, bisi mega nabi, bisi mega um, uh, pengajar. Bisi mega penginjil, bisi mega iya ti nemu peransang ti meransang pangan diri. Tang semua nya dikena ngeringka tubuh Kristus. Amen. Semua kitai enda sebaka pemeri. Tang lebuh kena lebuh kitai ngena pemeri nya, tubuh Kristus deka mansang. Chunto, aku nemu preaching, tang aku enda nemu ngiring lagu. Enti aku ngiring lagu kada enda nama ngiring pasal grammar enda nadai dai G, nadai A, nadai C. Nah. Enda nemu nama C, sebut C aja nya dia. Okey. C minor keni bisi C minor jep. Ha, bisi ko, bisi ko orang dah. Okey. Okey. Enti enti ngasuh kami duai pasal Philip ngiring ditu nya ya. Enda entu kini ke perau kita lagi dah. Ya. Tang ngasuh kami doa ya preaching nemu ngemai leka jaku Tuhan. Amat nak. Tu iya nya pemeri ti diberi Tuhan ngagai tubuh Kristus. Nya alai lebuh tubuh Kristus begempung, sebut ke jaku begempung. Ngerja pengawa nitihka pemeri ti udah diberi Tuhan, tubuh nya deka mansang, tubuh nya deka mujur. Anang kediri-kediri, sebut orang sepiak. Sebut baru, anang Kristian manchal. Amin. Anang. Tang kitai mesti begempung dalam roh. Siti keluarga besai di, di siti keluarga besai di dalam CBC. Amin. Dalam tubuh Kristus. Bisa orang dengar aku? Haleluya. Ho, Utai ti badas terus nyata nyadi. You see, lebuh kemaya kitai nya begempung, kitai utai ti berat nyadi lempung. Amen. Lebuh maya kitai nya beserakup, nyengka ila aku nambah ke tu baru. Kitai selalu macha leka jaku tu. Okay, ba bup Mazmur 100 berapa? Satu, satu dua satu, satu tiga satu. Satu tiga satu. Ah, satu tiga tiga ya. Okey, satu tiga tiga. Thank you, uh, Elder Adol. Okey. Leka jaku Tuhan madah, lebuh maya kita nyak begempung. 133 Mazmur. Tiga iti utai kesemaya Tuhan dia. Tiga iti. Nombor satu. Yang ngamalka Ya tubuh Aron. Aron nya diurapi enggau minyak ari pala datai ngagai jubah iya. Minyak bejaku pasal nama? Roh Kudus Tuhan. Tuhan bejanjika Roh Kudus iya. Nombor dua, baka embun di Hermon. Embun bejaku pasal nama? Pengidup. Pengidup ti segar. Nombor tiga, berkat. Berkat deka datai. Sapa enggai berekat? Semua ka ke berekat. Sapa enggai berekat diri ke jari. Ha, kunci berekat iya nya lebuh kitai begempung. Amen. Amen. Haleluya. Menyadi dalam Tuhan. Kunci pemujur lebuh kitai beserakup dalam roh, Tuhan deka meri Roh Kudus iya Tuhan deka meri pengidup ti segal, Tuhan deka meri berekat. Okey, berekat ngagai tubuh nya. Sapa ka berekat, aku deka berekat. Poin keempat, okey, poin keempat. Nyangka minggu siti ngila kitai nampung tu. Tang aku deka nyebut nama nya uh, leka jaku besai dulu. Okey, reti nya isi iya dulu. Nombor empat, nombor lima, enggau nombor enam, kitai nyambung iya baru, minggu siti nyila, iya nya tu. Kitai siti aja tubuh begulai di nitihka kangau. Okay, begulai di kangau ngagai peneka iya. Okay, udah nya ba baruh nya iya nya peneka Tuhan. Okay, nama peneka iya, nama tuju ngagai kitai. Nombor lima, bekerja ngena semua Lalu dalam semua. Perati ke jaku dia madah, bekereja ngena semua. Dalam semua. Perati leka jaku dua iti nya. Ngena semua. Sebut leka jaku ngena semua. Dalam semua. Reti jaku nya enda eh sanu aja deh kena nya dah. Eh sanu aja nya enda. Leka jaku ditu nama reti jaku semua? Semua lah. Amat enda? Reti nya nadai nunjuk ke siku, nadai nyunjuk ke orang tang semua bekereja Tuhan ngena semua dalam semua. Amin. Udah nya ke penudi enda. Penyerakup nentuka revival nyadi. Okay. Penyerakup nentuka revival nyadi. Ba minggu siti ngila, kitai deka ngemanjaika nya bepun ari poin ke empat. Aram kitai bediri. Aku ngasuhka nyadika homework kitai, bacha Epesus bab ti ke empat, ayat ke satu ngagai ayat ke enam. Nama reti iya penyerakup ba kitai? Okay, dalam roh enggau pia mega dalam Jesus. Kitai diau menyana nitihka kangau kitai. Reti jaku menyana reti nya kangau ti meruan. Ukai kangau ti pia aja. Kangau ari Raja kitai. Kangau ari Juruselamat kitai. Iya ngangauka kitai. Kangau iya ngereja pengawa iya, perintah iya datai lalu peneka iya nyadi. Nombor dua, bekenika chara kitai idup nitihka kangau nya. Chara kitai idup, chara kitai ngemai pengidup kitai. Kitai deka mesti baruh ati, ukai tinggi ati. Enti nyema kitai agi di tinggang peninggi ati nya agi nyadi ke penekul kitai. Pagi tu aku mai kitai besampi Tuhan nuan nemu pengelemi aku. Nuan nemu pengelemi aku. Beri aku ati ti baruh. Nama kebuah? Kebuah iya tu. Masters cannot use the wild horse unless that horse being tamed. Then the master can use it. Tuan enda ulih ngena kuda lial. Enti kitai baka kuda lial, Bekeni ke Tuhan ulih ngena kitai. Kitai mesti dijinak ke iya. Leka jaku dia nelap ensuruk. Liat ati sabar enggau pangan diri dalam roh. Ingat Master cannot use the wild horse unless the horse being tamed. Tuan enda ulih ngena kuda liar kecuali kuda nya dijinak ke iya. Awakka kitai baka kuda dijinak ke Tuhan. Keempat, ketiga, jaga penyerakup kitai dalam roh. We must fight for unity. Enggau naka ulih kitai nyaga penyerakup. Penyerakup nentuka pemujur. Penyerakup nentuka pemansang. Penyerakup nentuka utai ti berat nyadi lempung. Awakka tubuh Kristus ngena pemeri ti udah diberi Tuhan ngagai tiap iku. Ngena pemeri ti udah diberi Tuhan. Nuan nemu pemeri diri empu? Kena pemeri nya nirika tubuh Kristus. Negika tubuh Kristus. Haleluya. Thank you Lord. Jesus tu pengidup kami Tuhan. Kami ti begulai begempung enggau Nuan kena kami. Come Lord. Amen. Kaki buai ulih. Kuasa pengerindu nuan Tuhan. Kuasa pengerindu nuan. Tanggami aku dalam pengerindu nuan. Baiku semak ngagai nuan. Lebuh ku nganti ku terbai baka menaun terebai enggau nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengerindu nuan. Tuhan ku datai. Tuhan ku datai Buka atiku baru ulih pengasih ti bisi ba nuan. Nemu pengelemi ti bisi ba aku ka dibuai ulih kuasa pengerindu nuan. Tanggapi aku dalam pengerindu nuan. Baiku semak ngagai nuan. Lebuh ku nganti ku terbai baka menaun terebai enggau nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengerindu nuan. Tanggapi aku dalam pengerindu nuan. Baiku semak ngagai nuan. Lebuh ku nganti ku terbai baka menaun terebai enggau nuan ti ngulu ku dalam kuasa pengerindu nuan. Dalam kita ke bediri itu, kita nemu keadaan penghidup diri empu. Lalu nuan nyebut, nuan nyebut Tuhan, awak aku begempung tegut enggau nuan, lalu begempung tegut dalam tubuh nuan. Lalu nya ti ngasuh aku terus kering dalam nuan Tuhan. Aku deka nyerah ke penghidup aku secara baru pagi tu ngagai nuan. Aku deka nyerah ke penghidup aku secara baru ngagai nuan. Urapan ti baru datang ngagai aku pagi tu Tuhan Jesus. Minyak ti baru datang ngagai aku pagi tu Tuhan. Awak aku baka kuda ti jinak enggau nuan. Dikena nuan. ti nyadika Tuhan ngagai kitai ti ka nyebut aku besampi ka aku pastor awak Tuhan ngiri aku secara fresh pagi tu. Kitai agi nunduk kepala kitai mejamka mata kitai uji diri ke jari sapa ka minta sampi. Okay, Tuhan nuan meda jari anak nuan. Nuan meda jari anak nuan Tuhan. Aku besampi pagi tu nuan ngelawa tiap iku anak nuan dalam nama Jesus. Nuan nemu ati, nuan nemu pengidup, nuan nemu. Yes, pengidup sida ya Tuhan. Pagi tu nuan ngelawa sida ya. Pagi tu nuan ngelawa secara baru pagi tu Tuhan. Oh awak ku tai ti badas terus nyata nyadi. Roh Kudus come right now. Roh Kudus iri tiap iku nembiak nuan. Come Holy Spirit fill us in a fresh new way even right now. Holy Spirit come right now. Oh hallelujah. Iri tiap iku kami Tuhan. Iri kami, iri kami. Hallelujah. Awak ke kami nyadi kuda. Oh tu kuda. Yes. Oh ti ditunggang oleh nuan Tuhan. Ti dikena oleh nuan. Jesus, this is our life. This is my life. Tu penghidup aku Tuhan. Tu penghidup tiap iku kami. Haleluya. Jesus. Tuhan terima kasih. Utai ti badas terus nyata nyadi ba tiap iku anak nuan. Amen. Haleluya. Haleluya. Thank you Lord. Kami aku dalam pengrindu Tuhan. Baikku semak ngagai nuan. Lebuhku nganti ku terbai baka betahu terbai Tuhan. Tanggame, oh tanggame aku Tuhan. Tanggame aku dalam pengrindu Tuhan. Baikku semangat ngagai Tuhan. Lebuhku ganti ku terbai baka betahu terbai kawan tinggu dalam kuasa pengrindu Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Lebuh kami nganti bawa Tuhan. Kami bakal burung menawar. Ti terbai tinggi lagi. Oh Jesus, ti kering lagi. Ti diguna lebih lagi oleh kuasa pengerindu Tuhan. Lalu Tuhan muai semua pengelemek kami. Muai semua pengurang kami. Lalu nganti yang kau pengeriang di datai hari Tuhan. Nyalai kami boleh terbai tinggi. Nak ikat, nak lelah, nak labur. Tak makin tinggi, makin keriang, makin tegak, makin medak utai tidak disediakan mata. Jesus terima kasih. Puji ke nama Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Dalam kita nyembah Tuhan, kita ingin nunjuk piring pemberi. Ngagai Allah Ta'ala. Siti pengerindu Tuhan. Dia rindu dekat berkat ke kita. Lebih ke hari kita itu rindu dekat berkat ke ya. Yes, haleluya. Tuhan rindu berkat ke penghidup kita, lebuh kita beri ke perintah ya. Haleluya Jesus. Sedia ke pemberi kita. Haleluya. Aku dekat bersampi. Tuhan terima kasih kami bersampi ke semua pemberi terunjuk agar perintah Tuhan bakal ke pagi itu. Bak tempat kudus tu. Lebuh kami ngejuk piring pemberi. Tuhan memberkati kami ngau berlimpah-limpah. Nak kalak disadang kami. Nak kalak disangka kami. Jesus berkat semua jari ti meri enggau ati ti gaga. Dalam nama Jesus kita semua bersama. Amen. Bala asia deka nulung kita datai ke pengumpul. Aku dalam pengerinduan. Semak ngagai Lebuhku Ganti ku terbai baka menahu Terebai enggau nuan Di ulu dalam Kuasa pengerindu Oh tangga meh aku Tuhan Tangga meh aku dalam pengerinduan Bagiku semak ngagai Tuhan Lebuhku Ganti ku terbai baka menahu Terebai enggau Tuhan Di ulu dalam pengerindu Tuhan kami Tuhan. Tuhanku datang Tuhan kami nemu hari itu. Tuhanku nemu Bisi Baku Gaji buai ulih Kuasa pengerindu Tangga meh Tuhan. Tangga meh Aku dalam pengerinduan Bagiku semangat ngagai Tuhan Lebuhku Ganti ku terbai baka menahu Terebai enggau Tuhan Di ulu dalam Kuasa pengerindu Terebai enggau Tuhan. Terebai enggau Tuhan Di ulu dalam Kuasa pengerindu Terebai enggau Tuhan. Tuhan.